Республикаса олысьясысь коймӧд пайыс торйӧдӧ лӧп-ёг. Та йылысь висьталісны шыблас иналӧмлы сиӧм гӧгрӧс пызан дырйи. Талун та серти ёна водзмӧстчӧны волонтёръяс, и колӧ сетны налы канмусянь отсӧг. А нӧшта колӧ ышӧдны видзны вӧр-ва медводз челядьӧс. Кутшӧм воськовъяс та серти вӧчӧма нин, тӧдмаланныд водзӧ мунысь сюжетын. Сыктывкарса волонтёръяслӧн мастер-класс. Та дӧра колясъяс вермисны веськавны полигонӧ, а наысь артмӧны мичаник аканьяс. 20-ӧд восянь экоактивистъяс сетӧны шыбласъяслы мӧд олӧм. Кутшӧмкӧ юкӧнъяс артмӧ переработайтны. Та вӧсна унджыкторнас водзӧ вӧдитчӧны йӧзыс. Мы, в принципе, даём вещам вторую жизнь. Медым сетны важ кӧлуйлы мӧд олӧм. Миянлы ставсӧ босьтӧны вурсьысьяс, мыйкӧ вежыштӧны, мыйкӧ мӧд ног вурӧны. Босьтӧны театръяс, костюмъяс дасьтӧны. Спецоперация зонаӧ мӧдӧдам. Жилетъяс вурӧны, кепысьяс. Комиын ӧні уджалӧ лӧп-ёг 28 примитанін. Квайтсӧ лӧсьӧдісны экоактивистъяс. Нӧшта туйяс вывті тюръялӧ экомобиль. И век жӧ унджык шыблас чукӧрмӧ контейнеръясын. Эз на став муниципалитетыс пырӧдчыны та уджас. А ӧд буретш чинаяслы колӧ та вӧсна тӧждысьны. Здесь я хочу привести пример. Пример пыдди кӧсъя висьтавны Ухта йылысь. Сэні ставсӧ лӧсьӧдӧма, мед торйӧдлыны шыблассӧ. Сыктывкар ыджыдджык, тані мӧдджык серпас. Колян во сувтӧдім пластик чукӧртан 100 контейнер. Комиын ӧні шыбласъяс торйӧдлӧм могысь эм 400 контейнернӧй площадка. Йӧзыс вайӧны татчӧ медся ёна паськалӧм ёг, пластик да макулатура. Ставсӧ пӧшти переработайтӧны Комиын, весиг ылі районъясысь вайӧны. Они накапливают определённые партии, далее. Найӧ чукӧртӧны лӧп-ёгсӧ, мӧдӧдӧны либӧ Ухтаӧ, либӧ Сыктывкарӧ. Овлӧ, во чӧж чукӧртӧны, и кор пуксьӧ тӧвся туй, вайӧны миянлы. Комиын вонас чукӧрмӧ 205 сюрс тонна шыблас. И унджыкыс мунӧ полигонӧ. Сӧмын ӧнія сортируйтан комплексъяс да йӧзлӧн вежӧрыс вермас вежны татшӧм серпассӧ.